Ṣaḥḥa. Yalla halala, ansuf yes-k a Yennayer. Yalla halala, d tameɣra Imaziɣen. Yalla halala, neḍleb Rebbi ad aɣ-yeṣṣer. Yalla halala, ad tekfu ccedda dayen. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen taddart-nwen, taddart-nneɣ Buḥfir. I tikkelt tamezwarut ad nexdem ccɣel igan am wayi. Nefreḥ s-yes mliḥ mliḥ. Ncallah yal aseggas ad yettili am wayi. Mreḥba yes-wen mkul lweqt. Nessaram ad ttilin les activités ad isbeyyinen les traditions-nneɣ, lwaḥid les coutumes-nneɣ akkayi. Ncallah aseggas d-iteddun ad s-nɛawed, wayeḍ-nni, pourquoi pas kif nruḥ les conflits, ncallah. Yalla halala, ansuf yes-k a Yennayer. Yalla halala, d tameɣra Imaziɣen. Yalla halala, neḍleb Rebbi ad aɣ-yeṣṣer. Yalla halala, ad tekfu ccedda dayen. Ṣaḥ. Azul fell-awen merra, azul fell-ak a Mass Ccix Zahir, kra uɛeggal i yellan deg tdukli Buḥfir, soit tadukli sociale, neɣ tadukli n lǧameɛ. Donc, akken i walaɣ dayini, presque twaḥdida merra nejmaɛen dayini i wakken ad sfuglen Yennayer. Donc, taddart Buḥfir textar asfugel n Yennayer, texdem imensi akkit i d-ijemɛen gar umerkanti d uẓawali. Donc, a Mass Zahir, ahat d leqdic amayni, d leqdic ad ijemɛen arrac-nneɣ i wakken ad ṭṭfen, surtout imeẓyanen, ad ṭṭfen deg tjaddit. بارك الله فيك، Mass Lɛerbi, يعطيك الصحة. Merci mi d-terriḍ awal i l'association n taddart. Nekni, à cette occasion, ad ma ad hedreɣ awal, ad d-iniɣ ɣef isem n taddart complet. Ɣef uqerruy-is l'association Tagmat, i ixedmen l'initiative-ayini. L'initiative-ayi mačči d tajdidt deg lejmuɛa-yini, wala ad nɛelli imensi i Yennayer-ayini, l'association n Tagmat Buḥfir, i d-ijemɛen akkit les jeunes-ayini-nneɣ, ilemẓiyen-ayi, i wakken ad nesfugel Yennayer-ayini, i wakken ad nesfilli lxir. Yennayer-ayi d agla n lejdud, d taɛerfit, qqaren-as win ur yessin taɛerfit ur yessin tadeyyanit, ccix atan zdat-i ssawaleɣ deg umkan-is, walakin nekni Yennayer-ayini nessen-it amek i nxeddem nekni s la tradition-nneɣ. Yennayer d agla ileftayen nekni, d agla useggas icudd ɣer lqaɛa, icudd ɣer leḥsab Imaziɣen, amek i ẓẓaren les saisons, amek i ttnbeddalent d ussan. Walakin ilaq ur d-nkeččem ara deg wawal imusnawen. Nebɣi, à cette occasion, ad s-fkeɣ i Mass Waktuf Fataḥ, d ccix n tmaziɣt, yessen amezruy-ayi. Yessen amezruy-ayi, ad ɣ-d-ifk kra n wawalen, à cette occasion. D-iniɣ aseggas ameggaz, ncallah. Yal aseggas ad ɣ-d-ittaf bxir, ad ɣ-d-ittaf di lehna, ad ɣ-d-ittaf surtout, surtout neddukel. Yennayer-ayi, awal-ayi n Yennayer, d awal uddis, d awal uddis, c'est un mot composé, akken i s-qqaren s trumit, yesɛa sin yeḥricen. Amezwaru, yen, deg tmaziɣt, yeɛni yiwen, yer, d ayyur, yeɛni amenzu deg wayyur. Amek yebda umezruy-is? Nenna-d yal agdud, yal ccɛeb yesɛa leḥsab ansi yebda leḥsab umezruy-is, l'histoire-is. Nenna-d Aɛraben beddun s lhijri, asmi ihujer ucbiḥ n Nnbi, عليه الصلاة والسلام. Nenna-d Imasiḥiyen, asmi d-ilul Sidna Ɛisa, ma d Imaziɣen, asmi i yeṭṭef tagelda yiwen ugellid imi qqaren Cacnaq. La yiwet la version, niɣ yiwet l'hypothèse, niɣ yiwet n turda, i k-iqqaren Cacnaq yennuɣ d Iferɛunen. Yeɛni bɣan ad d-fken tamuɣli am akken-nni agdud-a amaziɣ d agdud n ṭṭrad, d agdud n les guerres, netta ur tṣeḥḥa ara turda-yi. Ɛla xaṭer zik-nni Imaziɣen d yiwen ugdud ameqqran iɛacen seg Maṣer, mi ara teṭṭfeḍ deg Siwa, alamma d Lmerruk, ad tedduḍ ɣer les îles des Canaries, umbeɛd deg lbeḥr agrakal, alamma d Mali, Niger, widak d Imaziɣen. D acu i d Imaziɣen? Qqaren-asen Imaziɣen, yeɛni les hommes libres, Irgazen ilelliyen. I wacu i sen-qqaren irgazen ilelliyen? Ɛla xaṭer si zik kerhen tilisa. D leɛbad i llan, ur bɣun ara ad hen-iqqen yiwen, ad hen-iqqen umdan deg yiwen umkan. Yerna d agdud i llan, si zik, si zik ttwasteɛmaren. I wacu i ttwasteɛmaren? Ɛla xaṭer ulac amkan deg ddunit i yesɛan akk lmuqewwimat, i yesɛan akk, i izemren ad idéveloppin am Camal Ifriqya, l'Afrique du Nord, ɛla xaṭer tuzeg deg tlemmast n ddunit. Tesɛa lebḥer, tesɛa ṣṣeḥra, tesɛa kra n lxir, kra n lxir tesɛa-t. D ayen i tt-yeǧǧan tesɛu iɛdawen i d-ittgabaren. Acḥal iɛdawen i iɛeddan fell-aneɣ. Nenna-d amezruy-a Yennayer yebda asmi i yessaweḍ ugellid, yiwen ugellid, qqaren-as Cacnaq, nessefhem-d izgelli, nenna-d awal-a Cacnaq, yeɛni ccac-nneɣ. Imaṣriyen ttɛeddilen f uqerruy-nsen, aqerruy-nsen yakan qqaren-as ccac, ɛla xaṭer netta i d aqerruy, d netta i d aneḥkam. Nenna-d iɛac deg tmurt n Maṣer, yettwarebba deg tmurt n Maṣer, am nekni tura, ttruḥun s kra n twaculin dayi, deg l'Afrique du Nord, deg Camal Ifriqya, deg Tefriqt Ugafa, ad ruḥen ɣer Fransa, ad sṭalin, u ad ɛicen din, s waḥ kan d-iffeɣ yiwen din, ad iḥkem din deg tmurt-nni yakan. Ad tafeḍ laṣel-is d'origine maghrébine, mais ad tafeḍ iɛac din, iḥkem. Neqqar-d amezruy yeqqen ɣer l'identité. Ur cukkeɣ ara nekki, atan da ccix yerra-ɣ-d yernu deg tmeslayin-is, ur cukkeɣ ara ddin yusa-d ad k-ikkes tameslayt-ik neɣ ad k-ikkes amezruy-ik. Ɛla xaṭer amdan ur yezmir ara ad iɛic bla amezruy. Amezruy-a d ccfawat. Ccfawat-ay d nutni ad k-d-imlen anda i tɣelṭeḍ ur tɣelṭeḍ ara, d nutni ad k-d-imlen anda i tneǧḥeḍ neɣ anda i wakken ad tesfugleḍ annect-nni, ad tferḥeḍ s wannect-nni. Nenna-d Yennayer nekni deg tmurt n Leqbayel-nneɣ, amek i t-ttfugulen, amek i t-ttɛicen, ttqabalen-t, yeɛni s lferḥ, ssaramen, yeɛni ad d-yawi lxir, akken i k-d-yenna Ccix Ẓahir, d ṣṣeḥ, le calendrier-nneɣ nekni, teqqen, yeɛni, tafada-nneɣ, teqqen ɣer wakal. Imaziɣen, chaque lɛid ay sɛan, iqqen ɣer wakal, iqqen ɣer tjaddit-nsen. Nekni nenna-d lqaɛa tcudd ɣer lqaɛa, Yennayer icudd ɣer lqaɛa, icudd ɣer tfellaḥt, révolution, akken i lǧiha n l'histoire, yenna-yaɣ-tt-id Mass Fataḥ. Nekni madam tcudd ɣer lqaɛa, tcudd ɣer tfellaḥt, ass-a d ass amenzu, aseggas d amenzu n tfellaḥt, qqaren-as le calendrier agraire. Walakin nekni madam numen s lqaɛa, numen s wakal, wa Adem min turab. Aseggas ameggaz. Ncallah. Ncallah ya Rebbi. Azul fell-awen, anṣuf yes-wen. Aseggas ameggaz, tameṭṭut, argaz. Nettmenni Yennayer amerbuḥ, ncallah. D win ara ɣ-d-yawin d lxir, d lehna, ncallah. Win ara ɣ-d-yawin ṣṣaba i tmurt. Win ara ɣ-d-yawin lehwa waḥid ideflawen, ncallah, i tmurt. Ad d-iɣit Rebbi, ncallah, tamurt-nneɣ. Ihi, tanemmirt, wa d-ɛawdeɣ aseggas ameggaz akk i Leqbayliyin anda ma llan. Tanemmirt. S isem n tarwa n taddart n Weḥfir, waḥid d tiddukla, l'association Tagmat, texdem leqdic, texdem imensi i Yennayer. Ihi, d imensi i Yennayer, lɛada nxeddem-itt lejdud-nneɣ, neḥya-tt-id ass-a, ncallah. Ncallah, kul aseggas ad s-nettɛawad, wa ad yettili am axir, ncallah. Ihi, ṣaḥit. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sslam n Ṛebbi fell-awen d ameqqran. Nusa-d ɣer dayi, tɛerḍem-aɣ s isem n taddart Ugemmaḍ. Ihi, bɣiɣ ad profitiɣ, ad steɣleɣ lfurṣa-ayini bac ad d-iniɣ i yimezdaɣ n taddart Uḥfir, ilemẓiyen-nsen, d imeqqranen-nsen, d iṭuṭuḥen-nsen. Ad sen-iniɣ ad ken-iɛell Ṛebbi leqder akken i ɣ-tɛellem leqder. Ad ken-ihdi Ṛebbi subḥanu, ncallah, d lbaraka deg ṣṣeḥḥa-nwen. Tesferḥem-aɣ-d mliḥ, mliḥ s leqder i ɣ-tɛellem akka-ya. Nenna-d uma d nekkni ad ken-ncarek lferḥa d lhedra. Lferḥa n wul d lhedra taẓiḍant, ncallah. D ṣṣeḥ, mačči d lemqam ara d-ifk yiwen dders, wa innama d lemqam ara d-issiweḍ yiwen un message, neɣ ara d-issiweḍ yiwen tabrat s lɛali i wayen i yeẓra s wallen-is, iqeddacen d wayen i ɣ-sqeblen imawlan n taddart Uḥfir, ad sen-ibarek Ṛebbi. Ṣafi, ulamek amek ara tɛeddi, amek ara d-iɛeddi lmejmaɛ am wayini. Mbiɣir ma nẓer wi i yesɛan tizmert. Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad s-nerfed ifassen-nneɣ, wa ad t-nedɛu akken ara aɣ-issiweḍ wayen i mennan wulawen-nneɣ zdaxel. Labudda ahat wiyak i iɛellen imensi iṭayini deg taddart Uḥfir, ɛerḍen-d imawlan n tuddar lwaḥi n taddart-nsen akken ara ahen-cerken lferḥ-aya. Sɛan zdaxel wul-nsen lḥaǧa bɣan-tt deg Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ass-a d ass n lǧemɛa, tameddit n wass n lǧemɛa tesɛa lqima ɣer Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Lammi i d-iqqar seg-s ucbiḥ Nnbi fell-as ṣṣalat Ṛebbi sslam-is, yenna-yas deg lǧamuɛa taswiɛt ma yedɛa seg-s lmumen Ṛebbi ad s-d-istajeb. Wa rubbama ssaɛa-yi qqaren-d lɛulama axir saɛat lɛaṣr, yeɛni taswiɛt-agi nella akka tura neqqim seg-s akka-ya. Ihi ay aytma, ilemẓi, ameqqran, aqcic, nerfed ifassen-nneɣ ɣer Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Ay aytma, ay ayt taddart Uḥfir, tamenzut, ad ken-Ṛebbi ɛwin aseɛdi, ncallah, ad ibarek Ṛebbi deg lerzaq-nnun, d leɛmur-nnun, d lxedma-nnun, d dderya-nnun, amin, d imeqqranen-nnun, ad ken-Ṛebbi ɛwin aseɛdi, aɛṭikum ṣṣaḥa, ad ijmel Ṛebbi lxawa-nnun, ad izdi Ṛebbi lxawa-nnun, ad ken-d-irzeq Ṛebbi, ad ken-d-irzeq Ṛebbi deg lemxazen-is, irzeq-d kra winna, kra win i d-ittṣenniten, kra win i yuḥwaǧen, ad ɣ-d-irzeq Ṛebbi s rrizq lḥasan, ncallah. Amin, ncallah. Ay aytma, ay aytma, ad d-iɣit Ṛebbi tamurt, amin, ad d-iceyyeɛ Ṛebbi ṛṛeḥma, ad d-issers Ṛebbi ṛṛeḥma, ad d-inzel Ṛebbi ṛṛeḥma, ad irfed Ṛebbi nneqma, ad ibarek Ṛebbi deg ccabab-nneɣ, deg ilemẓiyen-nneɣ, aya, yeɛni, i iqedcen akka ass-aya, fkan-d lmital lɛali mliḥ, mliḥ, niɣ ṭerǧmen d acu i lmeɛna n tiddukla, ahat d wayi d isem n lǧemɛiyya, Allahu aɛlam. Tagmat, tagmat, ih, d ṣṣeḥ tefkim tagmat, ass-a, même lmewḍuɛ n lǧamuɛa-nneɣ yella f tegmat, f lmuɛawana, nekkni neɛli-t-id s lehḍra, dihin kunwi tṭerǧmem s lfeɛl daya. Ad ken-Ṛebbi ɛwin aseɛdi, ncallah. بارك الله في أرزاقكم وفي أموالكم وفي ذراريكم وفي صحتكم وفي أعماركم. Ad ken-iweffeq Ṛebbi ɣer lxir ay aytma. Ad izdi Ṛebbi lxawa-nneɣ akken ma nella. Ad izdi Ṛebbi lxawa-nneɣ akken ma nella. Ad iwenneɛ Ṛebbi tuddar-nneɣ. Ad ibeɛɛed Ṛebbi fell-aneɣ iɛdawen. Ad d-isqerreb fell-aneɣ iṣdiqen. Ad iǧɛel Ṛebbi ussan-ayi d ussan iseɛdiyen fell-aneɣ. Ad iǧɛel Ṛebbi aseggas-ayi i d-iteddun d useggas i d-iteddun ma qbel, ma beɛd-is, d iseggasen iseɛdiyen fell-aneɣ, ncallah. Aɣ ibarek Ṛebbi deg ussan-nneɣ d leɛmur-nneɣ. Aɣ iǧɛel Ṛebbi d wik i yesfadayen deg lmunasabat-ayini. Listifada n lɛali gar-asen d gar Ṛebbi, d gar-asen d gar lmujtamaɛ. Lɛebd ad yesteɣel lmunasaba-ya, ad iqerreb ma akter ɣer Ṛebbi. Atan tefkim azal i Sidi Ṛebbi subḥanahu. Zgelni wa rubbama ḥedd iqeddec dihin, ḥedd iqeddec dihin. Teslim aṭlab ɣer Ṛebbi, tḥebsem akk leqdic-nnun, win i itetten iḥbes lmakla-ines, trefdem ifassen-nnun ɣer Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Balak ad d-istajeb Ṛebbi subḥanahu. Ad d-iɣit Ṛebbi tamurt ay aytma. Ad d-iɣit Ṛebbi ulawen. Ad ɣ-ister Ṛebbi. اللهم ربنا لا تدع لنا في جمعنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مهموما حزينا إلا فرجت همه وحزنه وغمه. A Ṛebbi, teǧɛelt ṭṭɛam-ayi d ccfa, teǧɛelt d ṣṣeḥḥa a Sidi Ṛebbi, teǧɛelt d lbaraka. Ya Ṛebbi, tbarkeḍ f winna i t-id-iṣeddqen, d winna i iqedcen, d win i t-issewwen, d winna i igersen, yesteqbel uma d inebgi s uzmumeg n taḍsa, akken d-iqqar ucbiḥ Nnbi fell-as ṣṣalat Rebbi sslam-is, iqqar-d: وابتسامة في وجه أخيك صدقة. Tqeblem-aɣ-d s lferḥ, ad ken-issefreḥ Rebbi. Aɛṭikum ṣṣaḥa mliḥ. Leqder-nwen sufell iqerruyen-nneɣ. بارك الله فيكم. Ad ken-irebbeɛ win aseɛdi, ayt taddart Uḥfir. Wiyak i ɣ-d-iqublen, yeɛni s tmeslayt lɛali, s udem lɛali. Sferḥem-aɣ-d, ad ken-d-issefreḥ Rebbi. Ahat lmecɛar-ayi niɣ liḥsas-ayi, ahat iɛedda akk di laḥasis. Ad ken-id-tesferḥem, ad ken-id-issefreḥ Rebbi, ncallah. Aḥeqq kra ṭṭsen yitran, i usemmiḍ yellan d ṭṭlam i d-ittrusun fell-i. Ma ttuɣ akk ayen iɛeddan, xas beddlen wussan, lemri-w ad yeḥzen fell-i. Cfiɣ akk ɣef wayen iḍran, banen-d iberdan, rriɣ leḥdud i tlelli.